Kalau tuan berbaju batik, janganlah dipakai pula kain kebaya. Nah, jangan kita hanya mencari gadis yang cantik, tapi kita tahu juga pula hatinya. Oh, begitu. Jadi hatinya zaman sekarang jadi ini ibarat kata kita susah nak nerka. Jauh benar kau nak beli ke Sungai Keran membeli semit, ya kan? Ya, betul. Jumpa orang bermain gasing. Ya, saya. Apa cara rasakan dari Cik Amit untuk kekurangan dari pasangan masing-masing? Apa pandangan saya tu ya? Ya, menerima kekurangan pasangan masing-masing lah. Ya, itulah saya bilang manis-manis buah pepaya, buah duri di sebuah durian. Kalau kehidupan kita mendapat hidayah, kita berdua harus saling pengertian. Oh, itu kuncinya adalah pengertian. Mengerti duit kita sikit, mengerti kita letih. Betul. Kok mengertilah dengar tu anak-anak muda termasuk yang nonton di anak ni. Jangan anak je. Kalau beliau ni dah pengalaman rupa. Kok saya ni baru belajar sikit kan. Samalah kita. Apalah pasal kita berdua ni. Umur dah macam ini, cerita macam ini. Ya, betul. Tapi bagus. Kita buat pantun ni semudah mungkin. Iya, betul. Nanti pelan-pelan baru kita haluskan. Kalau kita pakai pantun bahasa-bahasa nanti susah pula. Ya kan? Iya, betul. Betul tak? Jadi memang kalau kita bersama-sama pergi ke pasar, bolehlah pula kita membeli ikan. Nah, memang pantun kita ni tampaknya kasar, tapi sewaktu-waktu perlu kita sempurnakan. Iya. Gitu. Jadi maksud kita hari ini kita buat pantun-pantun kita bincang-bincang Melayu ni kan. Betul. Ya, kalau pantun-pantun ditulis kan pastinya ada silang sempurna, kata macam-macam. Yang ini biar kita menarik anak-anak muda. Kau bercakap sikit tu pakai pantun lah. Betul. Bila perlu nanti satu saat kita macam ini duduk warung kopi, bertiga, berempat, berlima, enam berpantun. Iya. Ngopi pantun. Betul. Macam mana? Betul. Sponsornya TV Melayu kan? Boleh. Tak? Betul. InsyaAllah kita kembangkan ini tadi budaya gini. Banyak pemuda memakai topi. Nah, jalan berbaris sambil bertuntun. Nah, anak-anak muda ni sekali banyak menongkrong di warung kopi. Ngapa pula tak ada dia sambil berpantun? Iya. Betul tak? Menarik dia. Ngumpul di kafe segala macam. Anak-anak muda tu banyak. Pantun macam kita yang biasa ya begini. Betul. Jangan buat pantun yang bahasanya agak tinggi. Buat hari-hari supaya anak-anak muda, sengaja kita buat cerita macam ini, pantun hari-hari macam ini supaya anak muda tertarik. Iya. Iya, betul. Kita buat pantun-pantun yang bernas gitu kan. Iya. Itu berat urusannya kan. Jadi Cik Amit ni udah luar biasa. 15 tahun pandai berpantun. Belajar betul. Apa? Ya, saya. Ini cerita hari ini memang tak laut daripada cerita nak mencari pasangan, membangun rumah tangga. Masih ada ke tangga? Udah tak ada. Jadi itu dah jalan betul. Bisa kita menyebut kita membangun rumah tangga. Tangga udah jarang, membangun rumah saja. Tangga dah tak ada. Betul. Kok zaman dulu ada parit kongsi. Iya. Kenapa sebut parit kongsi? Tempat kita tangga turun ke bawah mandi apa segala macam. Jadi kalau menurut pandangan saya, bagaimana kita anak-anak sebagai perbandingan kita, zaman kita muda dulu, zaman kita, anak muda yang ada sekarang. Nah, ini kalau saya perhatikan bagaimana dia mencari pasangan supaya dia tu dapat yang sesuai lah kata orang tu. Zaman kalau kita dulu ni kan bahasanya tu jangan suka kita berangan-angan. Nah, bagus kita mencari memetik sinar paun. Nah, jadi kalau orang zaman dulu ingin cari pasangan itu sebutannya mencari daun. Betul tak? Mencari daun. Maka adat meminang tu adanya macam-macam. Nanti kita cerita pantun Minang, nanti merayau ke sana pula. Iya. Biasa kita makan nasi goreng. Iya. Ada ditambah acar. Habis itu minum teh tarik. Macam mana kalau kita punya pacar malah menemukan orang yang lebih menarik? Macam mana? Kalau dah macam gitu tu, kalaulah memang enak si sayur acar, nah manis pula si gula tarik. Nah, kalau kita tahu kita punya pacar, nah usahakan kitalah yang menjadi orang yang
paling menarik. Ini itu. Sedap ini. Itu. Ini pasti jadi ada bacanya. Supaya dia tak ke lain. Jadi berusaha kita tampil yang lebih menarik lagi. Lengkap lah. Ini nampak cerita pengalaman dulu-dulu. lagi. Kalau dulu-dulu tu lengkap lah. Nak turun, mandi lo, betul? Pakai pupuk. Betul tak? Betul. Pakai minyak. Pakai sisir. Itu semua ada baca. Betul tak? Betul. Benar kan? Betul tak saya? Ada bacanya. Jadi memang seperti itu. Jadi zaman sekarang masih bisa tak dipakai macam-macam tu? Beda kok saya tengok. Tak mempan dah. Tak mempan. Tak ditengok. Tak ditengok. Yang ditengok apa? Jadi yang ditengoknya apa itu tadi prestasi dengan apa dengan isi. Itu yang dilihat itu. Yang sekarang kok dulu tuh asal kita kata orang tu berdayung sampan sampai ke tepi, singgah sebentar memetik buah. Nah, kalau zaman dulu itu kata orang tu mencari pasangan untuk sehati, tak ada pula mau mendengar semua petuah. Nah, jadi zaman sekarang ni tak seperti itu dia. Kalau dulu kan kita dengar petuah-petuah kan gitu. Kalau zaman sekarang tak ada. Nah, yang penting hati dia nyaman, hati dia suka, di jalan. Seperti itu. Kalau pandangan saya ni seperti itu. Baik. Cik Agus. Cik Ahmed. Ya, saya. Saya rasa dengar cerita-cerita hari ini kalaulah ada kain katun, kan? Iya, saya. Cairkan saya warna yang dadu. Betul. Kalaulah masih ada pantun-pantun, buatkanlah saya pantun tentang rindu. Karena saya yakin yang nonton kita ni, termasuk yang di studio ini ada kak yang rindu-rindu namanya. Kan? Kalau saya itu kembali lagi tadi saya kalau kita duduk mengenang rindu. Nah, tadi ni kan saya berfikir ni anak bujang memainkan dadu. Nah, sambil pula langit pun mendung. Nah, kalau saya memendam rindu, itu saya jadi kesenandung. Itu ya. Jadi terhibur rasa perasaan. Kalau pohon sasih, pohon kelapa. Pohon mengkudu di tepi bukit. Saya. Bercerai kasih tidak mengapa, menahan rindu jadi penyakit. Itu betul. Masalah tu. Betul tak? Betul. Ini sedap pantun macam ni mengalir aja, ya kan? Betul. Walaupun betul kata tadi, kita mau ngangkat pantun ni segampang mungkin. Betul tak? Nanti pelan-pelan bawa kita haluskan. Semudah mungkin. Jadi kalau dulu sekarang tak nulis surat. Zaman Cik Ahmed saya nulis surat ni. Masih. Pada dirimu yang jauh di sana. Biasa pakai pantun kan? Betul, masih pakai pantun ya? Ada masuk tu. Zaman sekarang tak bisa. Pakai SMS, WhatsApp. SMS dah lama, WhatsApp ya, PA. Luar biasa. Betul. Jadi banyak yang dikembangkan zaman sekarang ni yang praktis-praktis. Cik Ahmed, saya ingat satu pantun. Cik Ahmed buatkan saya tadi kan? Pohon beringin di tepi kolam. Saya. Hendak dipanjat di tengah hari. Perantara angin berkirim salam. Rindu ditanggung seorang diri. Sian Cik Ahmed. Itulah saya tu masa kan kalau dah seperti itu tu berdaya. Tinggal dirasa. Jadi kalaulah kita memetik buah pepaya, memanglah kecil terasa si biji selasih. Kalau kita mengenang kekasih, apalah daya, mulailah hati rasanya bersedih. Itu saya tu menarik benang pohon pinang selasih di karang. Tumbuh tinggi, cuk melati. Jangan nak mengenang kekasih orang, nanti teracun sampai ke hati. Itu masalah. Jangan nak dikenang-kenang. Itu bahaya pula tu. Betul tak? Bahaya tu kalau dah seperti itu. Nanti bukan apa. Pohon pinang di tepi kolam, pohon kopi tumbuh di tepi. Kalau terkenang sampai ke malam, dalam tidur didatangi dalam mimpi. Hati-hati. Itu saya tu kalau kita ingat kata orang dulu lah, istilahnya tu yang jauh tu jangan dikenang. Itu semua bisa merosak diri, kata orang tu kan. Jadi kalau saya berfikir ya udahlah. Yang udah terjadi, udahlah jangan diingat-ingat. Yang akan datang kita raih dengan penuh harapan
serta mimpi ya, seperti itu. Bahasanya. Saya panggil apa tu? Kalaulah ada si batang baru. Ya. Tumbuh tinggi di dekat pulau. Ya. Saya manggil Cik Amin Tuan Guru. Kalau dulu ada tak cerita galau? Jadi kalau dulu tu saya tidak pernah mendengar tu galau. Kalau memanglah bahasa sekarang galau. Bahasa dulu apa ya? Tajam-tajam sebuah pisau dibersihkan dengan air yang payau. Nah, orang dulu hatinya risau. Nah, dia nyebutnya perasaan layau. Jadi galau tu ada dia. Saya layau dia ada. Mendengar cerita tu, katanya begini, anak pangeran pandai menyanyi, sirih sekapur di atas tulang. Sakitnya Tuan, cinta sembunyi, di bawah tidur tiada hilang. Itu dah perasaan dia tak nyaman. Sirih sekapur di atas tulang, pandan terletak dalam perahu. Dibawa tidur tiada hilang, makan tak enak, tidur tak mau. Itu galau kat kali namanya. Galau kat namanya. Jadi apa namanya, bunga cempaka tumbuh di pulau. Iya. Bunga itu pun tak boleh dimakan. Betul. Kalau dulu-dulu ada yang namanya galau, apalah yang Cik Amit lakukan? Itu dia. Kalau saya walaupun nama tak ada galau, layau kan? Layau dengan galau tu sama ke? Layau tu agak ngambang. Kalau galau tu bimbang. Bimbang ya kan? Ya, saking dia bimbang tu, perasaan dia tu ngambang. Dia ngambang. Kena migren lah tu. Kalau dulu kalau saya mengatasi masalah tadi itu, nah jadi kalau Tuan pergi ke pulau, nah tolonglah siap barang bekalan. Nah kalau saya mengatasi galau, ambil joran, pergi mancing ikan. Mancing ikan, tapi sabar lo. Kalau cendawan tumbuh di ladang, sila dipetik, jangan melamun. Dari tadi cawan dihidang, kita berdua tak ada yang minum. Kita minum. Kalau minum dulu lah. Iya. Bismillah. Gelas pun TV Melayu. Ini betul. Kalau Tuan ke Pulau Batam, tolong Tuan petikkan bunga kuning. Nah, gelas ini warna hitam, tulis Melayu warnanya kuning. Ini menarik. Jadi nampak jelas dia. Apa sih? Kalau dipetik bunga kemuning. Kalau di rumah orang nak ada hajat tu ada namanya putih. Cawannya hitam, tulisannya kuning, di dalam airnya putih. Segar. Jadi kalau air putih ni ada memang mengandung kesegaran. Nah, jadi kalau kita banyak minum gula, kena penyakit gula pula. Kilo. Penyakit gula apa nama sekarang? Bahasa orang Melayu tu begitu ya, penyakit gula. Kata orang tu apa nama? Diabetes. Itu bahasa itu orang kan. Apa namanya ya? Buah salak petik setangkai. Ya, saya. Petik juga buah delima. Ya, saya. Cik Amit, yang di kepala tu ada yang dipakai. Berilah tahu apa dia punya nama. Pergi ke ladang sawah dibajak. Nah, ambillah galah buat menjolok. Nah, kalau yang saya pakai ni bukanlah tanjak. Sebutannya namanya tengkolok. Tengkolok. Tengkolok nama kata orang. Jadi kalau kita melihat ada pakaian-pakaian lain ni, ada yang pakai kopiah, macam Cik Agus kan? Ada yang pakai tanjak tu ke depan macam perahu tanjak bahagian kemudi perahu tu, jong perahu. Tu tanjak tu. Ni kalau tenggolok ni modelnya beruas, ada beruas bambu. Ada beruas bambu di bahagian tengah ini. Ini saya pun pernah hanya sekedar membaca. Jadi maknanya tu pun saya dah pernah dapat makna tu, dah lupa pula saya apa yang maknanya tadi ni. Itu bukan lupa. Ya. Masak ikan pakai kelapa. Ya. Kalau lama masak kita beringat. Itu bukan namanya lupa. Cuma saya Cik Amit tak ingat. Kan? Itu dia kan. Bukan lupa. Bukan salah tapi tak betul. Kan gitu kan? Ya. Betul tak? Iya, betul. Jadi saya ni kalau kita ke Pulau Penyengat, bolehlah memotong ranting dendahan. Saya ni bukan tak ingat. Memang semua tu tak faham.
Inilah kelet orang Melayu kan. Itulah kelet. Kelet orang Melayu. Pantun tu biasa pakai kelet. Bisa. Maka kita buat pantun mudah-mudah ni. Yang gampang-gampang, simple-simple, mudah dicerna, mudah dipelajari. Gitu. Jadi apa namanya begini, kalau ada dulu nama pahlawan kita namanya Hang Tuah, kolam Hang Tuah saya cerita Hang Tuah. Kalau pergi Hang Tuah tak apa nama tu kan biasanya ada pokok berangan. Ada tak Cik Ahmed punya petuah untuk mencari bisa biar dapat pasangan. Jadi untuk anak-anak muda kita ni lah sebetulnya kan membuat nasihatlah pandangan pada anak muda. Jadi memang asik menonton sulap. Nah, duduk berdua sambil bergandengan. Nah, kalau semuanya batin diri sudah siap, nah bolehlah anak muda sekarang ni cari pasangan. Jadi jangan ditunggu lama-lama. Kau dah mapan, tentunya dah siap. Memang bulat-bulat si buah delima, manis rasanya air makisah. Nah, kalau pacaran jangan lama-lama. Nah, itu semua bisa membawa dosa. Gitu. Jadi ini kalau Cik Ahmed pergi ke sawah, kan, sila memetik pisang berangan. Ini Cik Ahmed punya petuah cara cepat dapat pasangan. Betul. Ya kan, betul tak? Ya. Inti dari cakap beliau tadi ni Sungai Kapuas dari muara sampai ke hulu berdiam-diam. Betul. Kalau dah puas mengembara, cari tempat duduk berdiam. Bukan apa. Ikan seluang, ikan gulama tepi telaga membasuh kain. Jangan membuang masa yang lama demi menjaga jodoh orang lain. Betul. Pacaran 5 tahun datang sebagai undangan. Betul. Pasti ada yang nonton pengalaman ni, betul tak? Kalau ada yang nonton pengalaman atau merasa, jangan komen. Simpan je dalam hati tu. Jangan dikeluarkan. Jadi rahsia seorang je kan? Betul. Jadi kalau manis memang si Puteri Permata. Cantik pula bentuk parasnya. Nah, jadi saking dia tu sangatlah cinta. Nah, sampai pula dia nunggu masa jandanya. Ya Allah, ya. Jadi saking dia tu menunggu tu, pengen benar. Maksud kita, udahlah. Ya kan? Jadi kalau begitu tu, kalau tak dapat si asam kandis, baik menunggu nangkap Belanda. Kalau tak dapat dia waktu gadis, baik ditunggu waktu janda. Masalah itu yang bahagia. Jadi ini kalau semua pantun tak ada skrip ni. Ini pantun Melayu lepas tu, bincang Melayu ni pantun lah dia. Ini yang harus dilestarikan anak-anak muda zaman ni. Jangan pakai bahasa-bahasa yang kita tak faham tu. Di mana? OTW. OTW itu apa, Cik Ahmed? OTW itu kata orang tu. OTW katanya. Kalau bahasa Melayunya, O tu orang, T-nya tu apa ya? Tada, W-nya tu tak ada waktu. Tak ada waktu. Orang yang tak ada waktu. Kita berdua ni apa yang bisa masuk sana sesat sana keluar sini. Tapi biarlah kita tersesat di jalan yang benar. Tapi jangan kita masa benar di jalan yang sesat. Betul tak? Itu betul. Itulah saya bilang gitu, kalau bahasanya kan itu kalau kita mengumpamakan jangan sampai kita malu bertanya kalau ada masalah sampai kita sesat di jalan. Itu petua lama. Malu bertanya sesat di jalan, banyak bertanya diakalkan orang. Betul. Jadi ke mana-mana arah dia tunjuk kan tak? Merisau kau orang tanya simpang sana simpang lalu kita diakalkan orang. Ujung-ujung alamat tak dapat. Betul. Jadilah alamat palsu. Palsu tadi itu. Jadi macam mana cerita kita ni? Nah, jadi kalau kita bicara petua ni, pandangan-pandangan orang dulu dengan sekarang ni lah. Kalaulah ada tuan pergi ke Sungai Keran, jangan memanjat pohon yang tak berdahan. Betul. Kira-kira Cik Ahmed ni ada ndak saran untuk yang sedang mempersiapkan acara pernikahan? Gitulah, lebih kurang begitu ya. Panjang-panjang pula si batang dahan. Nah, dahan disimpan jangan cara ditapuk. Nah, kalau
kita udah ingin menjelang pernikahan, nah kenali dulu kata orang petua 7 penjuru dapur. Aduh, mak ini berat urusan. Itu yang pernah saya dapat. Ini Cik Hamid saya benar tak tahu nih. Saya tahu tu, ya kan, zaman dulu itu, kalau tak salah orang lelah pasti berkeringat. Habis memanjat si pokok waru. Kalau saya tak salah ingat, dari dapur tu, dari dulu tu dapur tu cuma 4 penjuru. Dari mana pula jadi 7? Itu tolong 3 saya kasih tahu. 4. Seingat saya tu 2 penjurunya tu kemana akhirnya? Itu saya heran tu. Dapur tu 4 penjuru. 4 penjuru. Ini 7 penjuru dapur. 3 ni kemana? Ada 3 ya dah? Kan 7 tadi. Ini masalah. Maksudnya 4 penjuru dapur. Begitu. Saya pernah dengar 7 penjuru dapur. Yang mana yang benar? Ini saya tak mau bahas dulu. Jadi kita bahas nanti lah ceritanya. Itu yang jelas itu 4 penjuru dapur. Buah Malik, buahku ini. Ya. Tinggi pokoknya banyak berjajar. Habis acara ini kita balik ni. Sama-sama kita balik nak pergi belajar. Betul. Cari 3 penjuru dapur. Ini PR ya. 3 penjuru dapur. Para penonton Sultan Halu Melayu, penonton Melayu TV, 3 penjuru dapur kami belum ketemu. Baru ada 4 ya. Kalau ada yang faham tolong kasih tahu Cik Hamid. Saya tak faham. Saya ini sebenarnya tak faham enggak maksud dari 7 penjuru dapur. Kalau 4 penjuru dapur pun saya sampai sekarang tak faham. Ini 4 ini apa kira-kira? Saya tak tahu. Itulah. Saya berkabar benar tak tahu. Nanti balik ini kita belajar. Kita belajar lagi. Mana 3 penjuru? Ada 7 penjuru dapur, ada 4 penjuru dapur. Cik Hamid. Sekarang ni nak masak tu tinggal hidupkan je. Kalau zaman dulu tu nak buat dapur masukkan tanah. Betul tak? Buat kotak dari kayu. Ya. Masuk tanah baru kita masak, nak tiup api segala macam. Masya-Allah. Ya betul. Pengen nak balik masa lalu? Pengen pula. Karena barang yang dengan cara dipanggang atau dimasak dengan tu beda rasa. Kata orang dulu tu. Jadi nikmat tu mungkin itulah. Sekarang ni memang beda dah. Jadi tak ada pakai tungku dah. Cik Hamid. Ambil semit ke baju dulu kan? Ya. Untuk pergi manjat buah pokok rambutan. Ya. Saya curiga Cik Hamid nak balik masa lalu, apa ke nak ketemu mantan? Itu yang saya tak mampu, yang saya ni balik tadi tu. Jadi kalau kita pergi ke hutan, kita tengok pula si hewan kerbau. Kalau saya nak cari mantan, balik rumah pasti kena pelebau. ini tak berani saya, tak berani. Baju jak keren besar, rupa sama penakut ke? Lebih kurang kat kita. Betul. Bukan takut, segan. Kan? Ya. Jadi kita ni sebenarnya kalaulah kita ke Sungai Dolan, singgahlah sebentar ke Kampung Cikini. Kita ni bagusnya buka perkumpulan. Orang-orang dah tua, dah takut bini. DKI. Betul. Jadi Cik Hamid, dari tadi kita berpantun. Ya, saya. Kita berdua ni bersama tuan dan puan yang ada di Kalimantan Barat semualah. Ya, saya. Demi mengangkat hasanah budaya Melayu. Ya, betul. Maka kita buat pantun-pantun yang ringan, yang simple. Barangkali ada yang tersilap-silap kita sebagai manusia kan. Tapi intinya kita sama-sama angkat. Jadi kita tak boleh juga kita mengaku kita paling pandai, tak ada. Kita sama-sama belajar hari ini. Ya. Cik Hamid, ada hal yang saya mau tanyakan. Tumbuh kayu tumbuh di hulu, kayu pun tumbuh di negeri seberang. Apa yang dirindu tentang Melayu dulu dan apa juga diharap dari Melayu yang sekarang? Jadi kalau tentu ada perbedaan. Betul. Bahasa kalau saya melihat ni, kalau memang tuan bijak berpantun, kalau tuan bijak berpantun, susunlah kata tolong ungkapkan. Melayu dulu orangnya sangat sopan dan santun. Melayu sekarang semua itu udah mulai ditinggalkan. Sedih saya. Kita tak jumpa lagi orang lewat depan rumah
kasih salam assalamualaikum, enggak jumpa lagi. Iya. Kita tak jumpa lagi, jarang kita jumpa. Orang berjalan bertabik depan kita. Kalau zaman saya dulu naik lereng. Betul. Tahu tak lereng? Lereng depan rumah orang ada orang duduk, kita pun duduk. Iya. Diajarkan duduk. Tapi sekarang mungkin dah tak bisa. Betul. Kalau orang duduk depan rumah satu kampung kan dah padat macam dalam tak naik sepeda gitu. Betul. Itulah. Iya. Memang ada hal-hal yang mau disesuaikan. Jadi itu. Yang saya tengok seperti itu kayaknya. Yang lalu tetap menjadi sesuatu yang dirindu. Betul. Tentang cerita Melayu dulu, paling khas itu kalau saya di kampung dulu. Betul. Ada rasa sama-sama. Nunggu kan ayam dimasak karena jarang makan ayam. Iya, betul. Kebersamaan kita berkumpul tapi mungkin beda. Beda dengan sekarang. Cik Ahmed, perbedaan spesifik. Kita pakai bahasa Indonesia sedikit. Betul. Spesifik antara Melayu, alam Melayu dulu dengan alam Melayu sekarang tu beda. Ya, itulah. Kalau kita lihat dari segi anak muda lah sekarang ni kan. Nah, jadi kalau segi anak muda, ringkikan kuda merayu-rayu. Pandai kuda merayu. Ringkikan itu merayu-rayu. Jadi nyaring dia bunyi itu kan. Merayu-rayu. Jadi menapak ke hutan sangatlah lebat. Nah, jadi anak-anak muda Melayu jadi mengembangkan budaya sangatlah lambat. Jadi kurang lagi dia, artinya tidak lagi memandang budaya Melayu itu untuk dikembangkan. Jadi dia udah tadi maklumlah kita pun bisa menyadari bahawa ini semua ni kan karena perubahan zaman. Masuknya IT, masuknya kalau dulu permainan dari segi permainan ya kan kebersamaan kita dengan orang Melayu dulu. Ada namanya ada macam-macam. Jadi kalau putih-putih si sobok tepung, jadikan kue enak dimakan. Nah, zaman dulu ada permainan kalah kepung, itu menandakan tanda kekompakan. Sekarang kalau hadang kata orang tu. Maka mari sekarang itu kita angkatlah adat budaya, bukan apa. Iya. Kata orang Melayu tu perahu bidang dari Melayu. Iya. Syarat muatan kembang bersemi. Jangan ditinggalkan adat budaya. Itu penanda hidup di muka bumi. Iya. Tembaga di dalam ruang. Dalam ruang bertabur seri. Betul. Adat lembaga jangan dibuang. Ruang hancur negeri. Itulah. Jadi kalau ke laut kita mencari si batu karang, turun pula di waktu pagi. Nah, permainan anak muda zaman sekarang ini udah memakai sistem teknologi. Jadi tak ada lagi permainan budaya kita. Gimana cara kita nak menggalakkan hal ini seperti ini sekarang? Ya tak? Susah lah. Dia mau kain tepi perigi. Iya, saya. Ya kan? Habis dia mau bawa ke dalam perahu. Betul. Kalau dah cerita teknologi, minta maaf, saya banyak tak tahu. Betul, sama. Jadi apalah modal kita nak. Jadi yang penting kita buatlah bahasa berpantunkan anak-anak muda ni agar dia masih mengenal je. Pokoknya hari ini kita buat pantun yang apa ada. Apa adanya, betul. Ya, jadi pantun hari-hari kita bercakap Melayu berpantun, itulah yang anak muda sekarang harus buat. Bila perlu pergi pakai WA pun pakai pantun. Ya, betul. Apa namanya? Buah petik, buah kuning. Iya, saya. Mari dimakan di atas belanda. Adik di mana hingga ke kini? Iya. Hilang di mata di hati tidak. Betul. Iya, jadi baru gak hilang sebentar dari WA kan. Itu WA-nya pantunnya pakai WA-nya pakai pantun. Bukan salah. Iya. Jadi kita ni Cik Agus, istilahnya tu kita berlebaran di bulan Syawal. Nah, di atas meja banyak hidangan. Udah dari tadi kita ni berpantun sambil berbual. Bila pula kita ni menyelesaikan acara kita ni. Seperti itu. Wah, keladi dalam perahu. Iya, saya. Dimakan orang waktu berlabuh. Iya.
tadi pun saya tak dikasih tahu. Jangan-jangan kita selesai besok subuh. Ini saya takut. Baiklah, saya semua dah tadi tunggu Puan Menteri Bantul. Ya, nanti kami dah berdua ni kepengen anak-anak muda sekarang cakap menggunakan pantun, walaupun satu dua pun boleh. Tuan dan puan sekalian, pemirsa Melayu TV, pemirsa Sultan Halu Melayu, sampai jumpa di program berpantun di YouTube Melayu TV, kita serumpun. Ya, betul. Jadi Cik Agus, kalau saya tadi ni, mohon maaf tak? Ya, ada penutup lah kita ni. Sampai di sini lah, mudah-mudahan kita bisa menyambung dan berpantun kembali. Gitu. Tuan dan puan sekalian, kalau sayang dengan adat budaya Melayu, kalau sayang dengan pantun, ayo like sebanyak-banyaknya, ikuti sebanyak-banyaknya. Betul. Di channel Melayu TV, di channel Sultan Halu, ya, bagikan sebanyak-banyaknya. Ayo kita sama-sama belajar berpantun supaya pantun tetap merata di negeri kita sendiri dan tidak menjadi asing di negeri kita sendiri. Terima kasih, sampai di sini perjumpaan kita. Sama. Serindit bermandi embun, gap diranting di pohon pala. Sampai di sini kita berpantun, lain masa kita sambung pula. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam serumpun berpantun.